Ve men birinci iştirakçımnı qarşılayım. Soñ, tatlım, seniñ adıñ ne, qaydan keldiñ? Menim adım Ayşe, men keldi Canköy. Sen Canköy şeerinden keldiñ. Canköy şeerine selâmlar yollaymız. Canım, ya sen eyecanlanasıñmı? E-e. Menimce, kerekmey eyecanlanmağa, çünki saña bütün, bütün aileñ qol tuta. Onıñ içün buyur sanağa ve jüri azaları seni bekleyler. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ayşe, men belesem, sen şimdi bu yarışta birinci iştirak eteceñ ve sen, elbette, eyecanlısıñ. Biz eminmiz, sen birinci olıp şimdi çıqacañ ve Biz senden pek dülber oyunlar bekleycemiz. Eyecanlansıñ? E, ha, sözleri de yoq. Maşallah, aydı, buyur, biz baqayıq. Birinci iştirakçımız ve körgeniñiz kibi, onıñ ailesi menim yanımda, olarğa qol tutqan soyları. Ve keliñiz şimdi olarnen biraz suhbet eteyik. Selâm aleyküm, tanış etiñiz özüñizni. A? Kim cevap berecek? Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız ne? Üsein. Ya siziñ adıñız? Edayem. Siz nasıl duyğularnı şimdi is etesiñiz? Men pek incanlanam, qasevet etem ve qısmet olsa er şey yahşı olur dep beleyim. Külgeniñ bek güzel oldı. Aman seni areketleriñ muzıkağa tekran uyumadı, balam. Bazı yerlerde ayaqlarıñı da çalıştırtmadıñ muzıkağa doğru. Sanada Ayşe Mustafayeva ekinci oyunı bizge taqdim etecek. Keliñiz, qarşılayıq.